кеше оны халқымызға тілейміз. Себебі халқымыздың арқасында осы жерге дейін келдік. Осы жерге дейін халқым барды, арқам тамды деп баяғы видеоларымызды айтатын едік. Өзіңіз көріп отқан шығарсыз баяғы видеодан бері. Халқымызға рахмет, әйтеуір қолдап-қуаттап отырды, әйтеуір жалғызлатып қойып отырған жоқ, назерден сыртта қалдырып отырған жоқ. Аллаға шүкір, әйтеуір бәрі Алланың шарапатыменен. Әйтеуір рахмет, келулеріңіз келесі қалдым. Бізден кеткен болса, біздерден қапагершілік, жаман сөз, жақсы сөз айтқан болса, ойланып сөйлеп, ойланбай сөйлеген болса, кешірім сұраймыз әзіз қолдағымызға. Ақтау ел атына да ассаламу ғалейкум баршаңызға. Сау саламат болыңдар. Сонан кейін осындай ақтаудың Қазақстанның ұлттық флагы бар болатын болса, таңертеңге дейін күтіп қаламыз әзіз құрметті халқымыз. Рахмет, сау саламат болыңдар.